Untuk bagian mesin ngebut yang pertama adalah headstock. Nah, di headstock ini ada beberapa pemindah daya seperti yang di atas ini. Nah, di atas ini itu untuk mengatur kecepatan spindle pada mesin ngebut. Jadi nanti untuk putaran spindlenya pada benda kerja kan berputar. Nah, itu di sini mengaturnya ada di sini. Nah, sementara di bawah ini adalah untuk mengatur kecepatan spindle pada saat Anda menggunakan atau mengerjakan benda kerja yang berulir seperti itu. Dan ini adalah tombol emergency bagaimana bila Anda terjadi kecelakaan atau pahat patah atau kesalahan kerja, nanti bisa memencet tombol ini untuk menghentikan mesin ngebut ini. Itu untuk penjelasan tentang headstock. Baiklah, untuk bagian kedua adalah spindle. Di spindle ini, spindle adalah bagian mesin ngebut yang dapat berputar. Nah, di sini terdapat cak. Nah, ini cak. Cak ini untuk menjepit benda kerja. Di sini. Nah, ini untuk menjepit benda kerja. Lalu pada spindle juga terdapat pelindung. Ini untuk melindungi operator dari geram saat pengerjaan terjadi. Nah, itu adalah penjelasan tentang spindle. Selanjutnya kita akan membahas tentang carriage atau eretan. Nah, di eretan ini ada dua. Yang satu itu eretan melintang untuk menggeser bagian atas, dan juga ada eretan memanjat untuk menggeser arah memanjat. Lalu di sini juga ada tuas untuk mengatur pada saat pengerjaan ulir. Nah, itu untuk penjelasan pada eretan. Nah, di selanjutnya di atasnya eretan itu ada rumah pahat. Rumah pahat ini untuk memasang pahat pada saat pengerjaan pembubutan. Itu ditaruh di sini pahatnya. Nah, ini untuk pengencangan agar pahat tidak goyah. Jadi nanti bisa dikencangkan menggunakan kunci L. Nah, itu penjelasan tentang rumah pahat. Selanjutnya yang paling ujung di mesin ngebut itu ada tail stock. Tail stock ini biasanya bisa digerakkan secara memanjang. Ini gunanya untuk mengebor. Jadi di sini ada arbor. Nanti bisa diganti arbor untuk penggunaan bornya. Jadi nanti mungkin ini untuk mengebor. Handle wheel ini untuk mengoperasikan arbor tersebut agar pada saat terjadi pengeboran atau Anda melakukan proses pengeboran. Nah, itu saja penjelasan tentang tail stock.